Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi saya di channel di stasiun kereta bersama di channel saya Soekarno Adi Saputra atau Soekarno 94. Kali ini kita saksikan sedikit lagi kereta yang akan lewat. Bagi para penonton, selamat menyaksikan. Demikianlah channel yang dapat saya buat. Jangan lupa para penonton komen, like, and subscribe apabila konten ini bermanfaat. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.